Loron di'ak alin sira, di'ak ka lae? Biin Metri fiar katak iha tinan foun 2023, alin sira iha kondisaun di'ak, no sai nafatin alin sira ne'ebé edukativu, kriativu, no divertidu. Tanba alin sira mak jerasaun foun ba nasaun doben Timor-Leste. Tanba tinan foun 2023, Biin Metri sei aprezenta edisaun divertidu nian husi ita-nia kolega sira iha eskola Immaculate Heart of Mary School, ou Eskola Imaculada Coração de Maria, iha Tibar nian, ne'ebé pertense iha Likisá. Só ba Likisá oan sira tenke ser akompaña to'o hotu. Divertidu ne'ebé alin sira aprezenta mak fashion show iha parte kultura i no mós modernu nian, ne'ebé mesak interesante, loos ka lae alin sira? Tanba ne'e, Biin Metri konvida ba alin sira ne'ebé iha talentu model tenke akompaña to'o hotu hodi hetan referénsia ruma. Maibé, antes ne'e, Biin Metri husu ba alin sira ne'ebé akompaña daudaun programa HK3 ne'e. Tuir alin sira-nia hanoin, fashion mak saida? Karik alin sira iha ona ideia kona-ba fashion ne'e kapás. Maibé, tuir Biin Metri nia hanoin, fashion hanesan espresa ita-nia an liuhusi vestuáriu saida mak ita uza. Ezemplu, karik alin sira gosta vestuáriu kultura, entaun alin sira hadomi kultura. No se kuandu alin sira gosta vestuáriu modernu, entaun alin sira gosta atualizar tuir zaman na'o. Iha segmentu primeiru, ita-nia kolega sira iha eskola Immaculate Heart of Mary School, ou Imaculada Coração de Maria, iha Tibar nian, hakarak aprezenta fashion show husi kultura nian uluk lai, ne'ebé mesak diverte tebes. No kada vestuáriu kultura sira mesak reprezenta husi produtu lokál Timor nian. Iha tais, iha kai-bauk, no iha buat aksesóriu Timor ne'ebé ke mesak furak de'it. No alin sira hatene ka lae, fashion show kultura la'ós mai ho model ida de'it, maibé kada model apar ho nia parseiru ne'ebé halo divertimentu ne'e romántiku tebes. No furak liu kuandu ita asiste ho kolega no família. Tanba ita akompaña kultura ne'ebé sai identidade ba ita-nia nasaun nian. Tanba ne'e alin sira kuriozu hakarak hatene, mai ita bá asiste hamutuk. Ya, turma, saya iha vestuáriu tradisionál. Segundu nian, ita-nia kolega sira iha Eskola Immaculate Heart of Mary School, ou Eskola Imaculada Coração de Maria iha Tiba nian, hakarak nafatin aprezenta fashion show iha modernu nian, ne'ebé ke mesak diverte tebes. No karik vestuáriu modernu nian, sira reprezenta husi fashion show ne'ebé ke mai ho tema festa nian. La'ós model ida de'it, maibé apar mós ho sira-nia parseiru. no halo ita akompaña katak kolega sira mesak bonitu no bonita de'it. Maibé furak liu kuandu ita asiste ho família no mós kolega. Tanba ne'e alin sira kuriozu hakarak hatene, mai ita bá asiste hamutuk. husi Tania Chris iha Insight Sharing is Fun. Iha epizódiu ohin, Insight iha ona ita-nia guest, smart people ne'ebé maka expert iha área ekonomia ninian. Siénsia ne'ebé kona-ba ekonomia nian, ne'e siénsia ida ne'ebé mak bele valoriza ema nia moris no nia nesesidade di'ak liu. Iha segmentu ikus nian, Biin Meti lori alin sira ita bá akompaña hamutuk mensajen motivasaun husi ita-nia kolega Salomão Belo kona-ba fashion, katak tenke promove fashion show kultura ne'e para iha futuru bele lori Timor nia naran iha kultura ba iha rai-liur. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Salomão João Ramos Belo. Ho motivasaun fashion tanba ha'u hetan esperiénsia ou hetan motivasaun husi ita-nia maun balu, ita-nia biin balu ne'ebé ke hetan prémiu, hetan buat ne'ebé ke furak husi sira-nia talentu refere. No mós liuhusi ha'u-nia hakarak promove fashion ne'e tanba atu nune'e aban-bainrua karik bele promove ou bele lori Timor nia naran liuhusi ita-nia kultura, atu nune'e bele promove ita-nia kultura ba rai-liur sira. No preparasaun ba fashion show kultura ne'e durante semana ida nia laran, tanba hakarak hatudu katak tempu agora sei iha nafatin joven barak maka hadomi kultura no tane metin kultura, atu nune'e ita-nia kultura labele lakon husi ita-nia leet. Aleinde ne'e, Biin Meti mós hakarak alin sira mai ita akompaña hamutuk definisaun talentu husi ita-nia kolega Onofre da Conceição. Ne'e la'ós mane, maibé ida-ne'e feto. Mak hanesan, labele subar talentu, tanba iha provérbiu hateten katak, se ita subar ita-nia talentu, maka tempu ida Maromak sei foti fila fali. Tanba ida-ne'e atu manán ka moe ou lakon, tenke hatudu nafatin talentu ne'ebé mak ita iha. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Onofre da Conceição, ha'u agora klase 12º anu Siénsia Teknolojia. Ha'u hakarak tuir fashion show ida-ne'e, tanba ha'u iha talentu rasik. Entaun iha talentu ne'e ha'u labele subar. Tanba ema dehan ne'e talentu bainhira subar, Maromak sei foti fila. Tanba ne'e mak ha'u hakarak ka lakohi, moe ou lakon, ha'u tenke aprezenta ha'u-nia talentu ne'e. I no mós mensajen motivasaun mak hanesan, nu'udar joven foin-sa'e tantu feto ou mane, labele lakon espíritu hodi hatudu talentu liuhusi esforsu ne'ebé maka ita iha. Labele dezanima an, hatudu nafatin katak ita mós bele. Di'ak alin sira, husi edisaun divertidu nian kona-ba fashion show, kultura i no mós modernu nian, espera bele diverte alin sira ne'ebé mak akompaña hamutuk ho kolega i no mós família. I hakarak konklui katak, wainhira sei joven foin-sa'e, tenke hatudu talentu ne'ebé iha. Labele subar, tanba Timor-Leste hein hela ita, no la iha liafuan tarde atu esplora ita-nia talentu. Hodi hatudu ba mundu katak, joven Timor mós nakonu ho talentu kriativu, loos ka lae alin sira? Di'ak alin sira, tempu halo ita hamutuk, no tempu mós hafahe ita. Espera edisaun ohin nian motiva tebes alin sira. No keta haluha, akompaña nafatin Hagaturu iha epizódiu tuirmai. Adeus!